11 to verse number 13. I want to speak another subject that says the significance of the blood. Hallelujah. The significance of the blood. Amen. And Hebrews 9 verse number 22. Quickly read for us. Kushunyayelwe apha kakhulu emini. Amen. Kushunyayelwe kakhulu apha emini. Yes. Hallelujah. Can we all stand just for a moment? Verse number 11 to verse number 13, Exodus 12. Hallelujah. Are you there, church? Amen. My Lord. Can we read together? Verse number 11. And thus shall ye eat with your loins girded, your shoes on your own feet, with your staff in your hand. And ye shall eat in haste. It is the Lord's Passover. Nize nenjenje ukulidla nodla nibhinqile ninembadada zenu ezinyaweni zenu ninentonga esandleni senu nilidle buphuthuphuthu leyo yipasika kuYehova. Verse number 12. For I will pass through the land of Egypt this night and smite all the firstborn in the land of Egypt, both man and beast, against all the gods of Egypt. I will execute judgment. I am the Lord. Ndiyakucanda ezweni laseYiphutha ngobu busuku ndibethe onke amazibulo ezweni laseYiphutha ndithabathele emntwini ndise enkomeni ndenze izigwebo koothixo bonke baseYiphutha mna Yehova. Hebrews chapter number 9, verse number 22. And we're going to sit down shortly. Amen. Yes, Hebrews 9, verse number 22. Are you there, saints? Hallelujah. Masiyeni together. And almost all things are by the law purged with the blood, and without the shedding of blood, there is no remission. Kananjalo ngokomthetho ndingade ndithi zonke izinto ziphantse ukuba zihlanjululwe ngegazi kungaphalalanga gazi akubikho kuxolelwa. We may be seated in the presence of God. Hallelujah. Yo. Bangapha abantu namhlanje abathi ndikholela uThixo ngomqondiso. Hallelujah. We have a balance in this conference. Hallelujah. The provision is available for both miracles and principles. Hallelujah. Glory to God. Before le Pasika ifike, uThixo spoke shortly to me and sharply about miracles. Amen. Why miracles are important and why do we need miracles? Hallelujah. And what are the miracles? Hallelujah. And Apostle Nxesi defined, hallelujah, which I agree with him 100%. And I said to you, Bazalwane, miracles are extraordinary, incredible doings of the Lord, beyond and above your human comprehension. They cannot be proven by the laws of science. Amen. They are beyond science. Amen. Hallelujah. Amen. They cannot be proven by your theories. They are beyond your theories. Amen. Are you with me, church? Amen. And I didn't just pray about that. I exercised the authority Amen. Around the subject of miracles. Amen. And Bazalwane, I will give people time on Sunday who will then attest to that. Amen. Ukuthi for the previous few weeks, oko sihleli kule nto. Hallelujah. Amen. And people have been coming with testimonies. Amen. Ndiyacela Sunday, give those people time to testify. Amen. And so tonight ndiyaqhubeka ke mna ke nale subject. Amen. Hallelujah. Ye miracles. Hallelujah. From God. What is the purpose of miracles? Miracles are passing a strong message to unbelievers. Hallelujah. About the supremacy and about the reality of our God. For example, if we can make miracles by believing the scriptures to be fashionable, asingeke sibe nabazalwana abaya emagqirheni. Asingeke sibe nabazalwana abaya koosiyazi. Because umntu uzawuthi, "There is no point for me to go there because everything is in the house of God." Are you with me, church? Hallelujah. And I've got some list of references that I can speak about. I won't be long today because I'm trusting God for your miracle. I'm taking you back because kufuneka siyazi source ye miracle. Amen. Our source of miracle is God. Hallelujah. So miracles are passing a strong message to unbelievers that uThixo umanyana. Whilst Jesus was in this world, before he specialized in preaching and in teaching, Jesus never overlooked people's problems. Jesus performed miracles. The blind received their sight. The deaf were receiving their hearing. The mute were receiving the speech. The lame were walking. The dead were coming back to life. Are you with me? So now, if we take off the miracles from the gospel, we are not preaching the full gospel to people. Amen. Namhlanje ndithi mandizothetha nani because ndikwi-season yokuthetha nebandla. Ndikwi-season yothetha nabantu abavule iintliziyo zabo abathi, "Thixo, ndiyakukholelwa, ungenza nantoni?" Ndiyamvuya ubhuthini uthi, "Ndiyazi wena Thixo ungenza konke necebo lakho lingavinjwe mntu." So tonight the ground is fertile. Tonight the word is available. Tonight the anointing is here. Amen. And tonight every weapon from the word of God is here. Thank you, Jesus. The significance of the blood. Amen. If you check the history from the book of Exodus, it was a struggle for Moses to release Israelites from Egyptian cruel leader, cruel system of Pharaoh. Amen. Please take this. Moses did many miracles. Amen. Hallelujah. And also Satan brought his own magics. Amen. Once upon a time, Moses changed the water to be blood. Amen. Pharaoh was beaten by the plague or isibetho samasele. Flies were all over. At one stage, the Bible declares that there was darkness in Egypt Amen. For 3 days and for 3 nights because God was showing his supremacy. Amen. God was showing his greatness, that I'm greater than the gods of Pharaoh. Hallelujah. Amen. Moses was exposed in the environment of snakes, many snakes. And God told him that he must throw the rod. And the rod of Moses became a snake. Amen. Not just a dead snake, but a snake that swallowed all the snakes of Pharaoh. And today I'm here to declare, in case there are some snakes in Mandela Park, we've got Jesus, the bronze snake. Inyoka yobhedu. Hallelujah. Are you with me, church? Miracles. But in all these miracles that were performed by God through Moses, none of these miracles took Israel out of Egypt. Up until we came across the book of Exodus, chapter number 12, the significance of the blood. Amen. And I'm saying this because There are people who are going through the systems of witchcraft. There are people who are going through the systems of the forces of darkness. And I'm here to tell you tonight, we've got the weapon. Amen. Hallelujah. We've got the weapon. And that weapon that we're going to use tonight, it is the weapon of the blood. And God said to Moses, I've been performing every miracle. But tell the church tonight to slaughter the lamb. It must be without a spot. Hallelujah. It must be fresh and young. You must not cook the meat, but roast the meat. Yeah. Amen. Xa nityayo nitye nime ngenyawo, ngoba this night is your night of exodus. Yeah, Jesus. Elowo nalowo makanxibe iimbadada ezihlangwini, ezinyaweni. Elowo nalowo makathathe igazi, Hey. aliqabe emigubasini, aliqabe ezifestileni, ngoba tonight I'm releasing the judgment. Hey. And here is what is going to happen. When I see the blood, I will pass over. There is no Passover without the blood. What makes the Passover to be legit, it is the blood. Hallelujah. Please take what I'm telling you. So that night, the 2.5 million people were slaughtering. Every family was slaughtering. 8:45, I'm releasing the judgment. Hey. Oh, bathandekayo, ndicela nindikholwe noba ekhaya umke kunyekenyeke, tonight there is a judgment. Hey. Noba umke kubokoboko kungekho right, tonight there is a judgment. We announce the judgment of the Lord over every oppressor that has oppressed your family. We announce the judgment of the Lord over every demon that is torturing you. We announce the judgment of the Lord over every amayeza amdaka avala ubomi bakho nefamily yakho. This is the night of judgment. We announce the judgment of the Lord. In the name of Jesus. And you shall anoint your doorpost, lintels, your windows. When I see the blood, I will pass over, and I will be dealing with the firstborns of Pharaoh. I will be dealing with the firstborns of Pharaoh. That night, the church, the Bible says, oh, even the young and the old, they left being loaded. But bephuma Egypt, baphuma loaded. Loaded with what? Loaded with silver, loaded with gold. Because salvation, hallelujah, the real salvation, it is not enough when it doesn't cover your life. Salvation is a life cover. Salvation covers your life. Salvation addresses you holistically. Salvation addresses your spirit. Salvation addresses your physical body. Salvation addresses your soul. So we cannot move by one aspect of salvation, of the spiritual aspect. Kodwa bathi bephuma, bathi bebehamba ngentonga bazikhaba, baba fresh, because salvation brings deliverance. Salvation brings healing. Is it tonight? Deliverance is my portion. Tonight. Tonight. Deliverance is my portion. Deliverance is my portion. I will be delivered. I will be delivered from every dominion from every of dominion darkness, of darkness to the dominion of God's dear Son. Of God's dear Son. Shall power. Power. Kuthiwa that night, athi uDavide, uThixo walithumela izwi lakhe ukuthi abahlangule. Hallelujah. He sent his word to deliver them. Asidingi into eninzi oshumayela ivangeli, sidinga nje izwi. Asidingi kuyincedisa le nto, sidinga nje izwi. Asidingi kuyixhasa ngezinto le nto, sidinga nje izwi, ngoba noThixo walithumela izwi lakhe ukuba abahlangule abantu bakhe ezihogweni zabo. The word of God is enough. Mandiphinde, the word of God is enough. We don't need chaos in the church. We don't need drama. We don't need to sell. We don't need to sell oil and salt here. We don't need to sell water and miracle towels here. The word of God is enough. For in the beginning there was the word, and the word was God, and the word was with God. Atopalayo, Lord, you have magnified your word above than your name. Today we are here to magnify his word. The significance of the blood. Kwatsho ukuthi noba kungenziwa miracle enjani, uba kuthe akwaphalala gazi, ngekhe bahlanguleka aba bantu. Noba singenza i-darkness, i-thickness of darkness by day and by night, but if akuphalalanga gazi, abantu abahlangulwa, because the only price that can purchase man, that can redeem man, it is not silver, it is not gold, but it is the blood. No wonder Peter writes and say we're purchased by the precious blood of Jesus. It was not with such perishable things as in ezonakalayo, such as silver and gold. Asithengwanga ngento eziphelelwayo, sathengwa ngegazi elinqabileyo, sathengwa ngegazi likaYesu. Let the demons hear me tonight. The demons of your family, let them hear me tonight. The blood must speak. The blood must be loud, louder than your problems, louder than your situation, louder than your frustration. The blood, the blood, the blood. Oh, hallelujah. Kuthiwa, sihlobo zam, that night laphuma ibandla lithi, "It is the night of victory. It is the night of victory." Bantu baseMandela, ingathi niphuma namhlanje nithi ide yafika imini yenkululeko, ide yafika imini yokuhlangulwa, ide yafika imini yokuphakanyiswa kwemithwalo kuma, ngoba i-judgment of God is active. The judgment of God, as I preach in the name of Jesus, this is the judgment of God. And when God judges the enemy, he judges the enemy through the blood. My Lord, what makes Jesus to be a different leader is that some leaders, they never bled. They never released their blood to purchase people. And yet though Jesus was doing miracles, as long as his blood was within the veins, he was not a different leader. But when the blood of Jesus hit at the ground on the Garden of Gethsemane, it was the first payment that the church must be born. For without the shedding of blood, there is no remission of sins. It is John's account who tells us that one of the Roman soldiers took the spear and pierced him beneath the diaphragm, and the blood came out and the water came out. It was that time apho ibandla lwazalwa khona, saphuma ephangweni. Ndithi saphuma ephangweni. Namhlanje saphuma sinenkani. Uthi ndiphuma emnqamlezweni, ndithethela izono kuYesu namhlanje. Sathane uzoyithela inkani. This is a different Passover. This is a different Passover. Hey! This is a different Passover. Noba wavalwa ngubani, noba wavalwa phi, noba wavalwa nini. Uthe beshumayela izolo, we have got a covenant with God. It is vertically. We've got a dominion. It is horizontally. As long as we relate with God, we shall rule, we shall dominate, we shall lead by influence. Thina soyiswa ngumhlaba thina. Thina soyiswa umhlaba thina. Ngoba koko kuzelwe nguye kuyaloyisa ihlabathi. Blood. The blood. Baba, Hey. nishumayele bazalwane ekuseni. Nishumayele. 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 Kodwa when the blood hit it, my Lord, when the blood hit the cast ground, because the ground was cast because of Adam. God said, "Cast be you ground because of Adam." But when the blood came out of the veins of Jesus, when the blood of Jesus liphuma kuye, isihogo sohluleka. Yiloo nto namhlanje sisitsho sisithi simoyisile thina ngegazi lemvana, siyoyisa amakhaya siphethe igazi likaYesu, siyoyise South Africa siphethe igazi likaYesu, madimoni namagqwirha siphethe igazi likaYesu, sijonga zwine sithi the blood, the blood. In the name of Jesus. You can give me that mic, sir. I need them to both. The blood. The blood. Maloti, blood, fight for me. Blood, fight for me. The blood. In the name of Jesus. Blood, fight for me. It is the blood, fight for me. The blood, fight for me. Shout the blood, fight for me. The blood, My fight God, for me. blood, fight for me. Ayibona amaXhosa ukuthi xa kungalunganga makuyoxhelwa. Hey. Oh bazalwane. Funeka ndinifundise le. Kuthi xa kunomntwana ekhaya oye eGoli ucaba kanantsebenzo adibana amathile adibana amathile adibane ebuhlanti kuxhelwa ibhokhwe engenzanga nto, kuthiwe makuphalale igazi ukuze lo mntwana abe nedirection, kuthiwe makuphalale igazi ukuze lo mntwana abe nentsebenzo, kanti le nto bayenzayo mamulandu bayithathe ebhayibhileni, yiMosaic law lena, yiMosaic law le, ngumthetho kaMoses lona owawusithi xa ungakuhlanga oh makuxhelwe, xa ungakuhlanga makuphalale igazi, xa ungakuhlanga makuphalale igazi, xa ungakuhlanga makuphalale igazi. Angena amathile athethe esibayeni Hey. abize ngegama. My God, today I feel like preaching. Amen. Ngoba bekholelwa kulaa nto, omnye athi ebuyele eGoli abe seyifumene impendulo ngoba bekholelwa, hayi ngoba inamandla, ngoba bekholelwa. Hayi ayinamandla ne-miracle water, iyasebenza ngoba uyakholelwa kuyo. Your faith has been misdirected, misguided. Mark 11:23, have faith in God. Yiba nokholwa kuThixo, hayi kwinto eziphathekayo. Yiba nokholwa kuThixo, sukholwa enye into, kholwa uThixo. Oh, Jesus. Mandicacise le nto ngoba it will be justice for me to distinct a law Amen. and grace, because one writer says a law, it is man's means to find God. Zinzame zomntu ekhangela uThixo. Hey. Ngumthetho lowo, kodwa igrace zinzame zikaThixo ekhangela umntu. Umthetho une-effort yakho, igrace, it is 0% human effort, 100% God's effort. You are saved by grace. It is not by works, lest anyone amongst you boast. Sasindiswa ngobabalo, sowubona unjenjela ubabalo, sowuhlambuluka unjenjela ubabalo, siphakamisa ubabalo. There is the leader of grace in the house and his name is Jesus. Let me finish this case. In law, it is man's means searching for God. Searching for God. Law was beneficiary, especially was benefiting you rich people. Rich people, because every time besona bephuma esiporweni bebexhela, and xa bexhela igazi beliba sisiqhumiso phambi koThixo, uThixo axole mamuyeki. Kodwa xa kuthe kona umntu ophuwa ongenanto ebuhlanti, bekuthiwa makakhangela azingele ihobe ukuze athi sokulibamba lixhele. Khawucinge wena uba ulibona kangaphi ihobe enyangeni. Kodwa abantu bephuwa babenemfumba yezono. Yafika imvana kaThixo yathi, "Ndizokwenza into engaqhelekanga, ndizofela aba-rich, ndizofela aba-poor. Mna I will be the lamb." Kangoba ndizoba yimvana, andizuzalwa esibhedlele, ndizawuzalwa kwi-animal kingdom khona ukuze ndiyogqithisa imessage ezibhokhweni nasezinkomeni ukuthi igazi lenu liphelelwe ngoku. Behold the Lamb of God that taketh away the sin of the whole world. There was a significance for Jesus ukuthi makazalwe esitalini samahashe. Ebeyogqithisa umyalezo: alisasebenzele nkukhu, kusebenze likaYesu; alisasebenzele bhokhwe, kusebenze likaYesu. The significance of the blood. Kunabantu abazofumana imiracle namhlanje by believing in the ministry of the blood of Jesus. Significance of the blood. The writer distinct is taking us to the Old Testament. He says, "Of Abel it cried, but of Jesus it speaks." Elika-Abheli lakhala, lisakhala namhlanje. Nawe wena mbulali, igazi labantu liyakhala, kodwa elikaYesu alikhali, liyasithethelela. Kuthiwa ngalaa mini wayefa ngayo, kuthiwa the curtain was torn apart from top to bottom. Lavuleka ikhuselo. Bathi abapristi, "Ngoku yethu indaba iphelile, ngoku kungenile umpristi omkhulu ongangeni ngegazi lezilwanyana, kungenile umpristi omkhulu ongangeni ngegazi lebhokhwe. Lona umpristi ungena ngelakhe igazi." The blood of Jesus. Ah, abantu befaka isiphondo kulaa office, ufika uthi, "Ngegazi likaYesu, ngegazi likaYesu, ngegazi likaYesu." Yithi xa ufika kunuka iyeza apho uphangela khona, uthi, "Oh, the blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. Yes, it reaches from the highest mountains, it flows to the lowest valleys. It is still fresh, it is still speaking, it is still powerful, the blood of Jesus." Aphalela amagazi eMandela, sifafaza igazi namhlanje, igazi lemvana liphalela igazi kwaZulu, sifafaza igazi namhlanje, igazi lemvana. Sithi, "Every blood, stop." Nanku umntu eshumayela. Ndithi nabathengelwa iinkabi, simisa imfazwe. Nekuthiwa bazobhubha ngomso, simisa imfazwe. Sithi ngqongqongo lomkhathi ngekhe lipase, ngoba begazi bahlangene, ngoba bathanda uThixo bahlangene, ngoba bahlanjiweyo bahlangene. When I see the blood, I will pass over. It is the blood of Jesus. Ah, to the entrances of Cape Town and to the exit of Cape Town, the blood of Jesus. Let the blood of Jesus capture every drug and every drug dealer. Let the blood of Jesus, let the blood of Jesus libambe yonke into ezale destruction in this country. The blood of Jesus. It is the blood of Jesus. The blood of Jesus. It is a night of judgment. It is a night of judgment. It is a night of judgment. Sizothandaza. Sizothandaza. Kuthiwa this record is true. This record is true. I like this part. It says when the Roman soldiers saw him,